Don't forget to like, comment, share, and subscribe. Enjoy. May the peace of the Lord be upon this house. In Jesus' name. Amen. How una take enter my expensive parlor? We made the door open, sha. So, and I've been preaching around for your neighbors before I enter here. Because as I was passing by, I can see that you need Jesus in your life. You lack Jesus. Jesus is not enough in your life. You are too far from him. Because, sir, the Bible says in book of John, John 3:16. 16. God bless you, my sister. He said, "For John so loved the God." For God so loved the world that he gave his only forgotten son. Sorry, begotten son. Begotten son. Begotten son. Gave it to us, and he died for our sin. He died because of me and you. They crucified him. Upper. Only one son wey God get. I swear to God. He die because of me. Wallahi tallahi. I give. Oh my God, I feel like crying. Jesus love me. Jesus love me. He loves you dearly. Jesus, you love me too much, yo. Ah. Too much, oh, too much, oh, excess love, oh. Ah. Mommy G O. Jehovah. Shey na you bring song? Which kind of voice be that? Why you dey off key? You go dey carry key K for my music. Shey na you give me the song ni? Abi you wan collect woto woto? No, no, sir. Which was it for me? Now, my brother, are you ready to accept Jesus Christ as your Lord and personal Savior? I have accept, I have accept. Jesus love me. Jesus, I know you're so emotional right now, sir. Oh. But can we pray? Father, in Jesus' name. Amen. We thank you for saving your son right now. Thank you, Jesus. Because he has accepted you as his Lord and personal Savior. Jehovah. Right now, we pray and we cast out any spirit of poverty, Father, wretchedness, Papa, trenches, Daddy, in his life. I cast you out in Jesus' name. Amen. What are you waiting for? Who you? Amen. Amen. Kí lẹ dúró mú? Ṣé ẹ fẹ́ sórí ibú? Adé, get out! Amen. Get out! Amen. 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 Your word binds. Amen. In the name of Jesus. Amen. I also bind, Lord, any spirit of fornication. Holy Ghost. Ah, ah, that spirit is that spirit of fornication, spirit of karma, letting body to be touching body. Kí nǹkan máa wọnú, for something to be going in and coming out anyhow, at any point, at any goddamn time. That's how spirit ta, ta, ta. God bless you. Without getting tired. Father, cast out! Amen. He get out! Amen. That spirit of fornication, get out! Amen. Get leave this place. Hey. Amen. And finally, Lord, this spirit I'm about to cast out is the most important spirit in his life. Because those spirits have they dominated him. They are inside him. The spirit of rògbòdìyàn, spirit of wahala in his life, Jehovah. Which is the spirit of cultism. Ah, I don't like you. Ẹyẹ mi, eléyìí ló le jù. You say that amen at the top of your voice. So why me? I prophesy, I decree, I declare, I bind, I destroy, I dismantle, I say get out! If you meh, you go collect. Why, sir? Amen. You wan collect woto woto. Jesus. And you, body dey catch you. You wan cast my job. Why you wan cast my job? Only you dey cast spirit of poverty. Only you dey cast spirit of fornication. Cultist wey I still dey manage. You wan say cast am. Mi mọ̀ pé o ní ìdí ẹ̀. I no know say you need am. Wá ti filẹ̀. Why you people so wicked? Ah, I'm not wicked. I come still dey talk now, you dey shout for me. Shey you wan collect? Yeah, ẹ̀jẹ̀ Jésù. Pastor. Ọkùnrin yẹn. Ah, you collect. You just receive. Ah! Ìwọ kọ́ ló ní ká wọ bí ni. Pastor. Jẹ́ lọ èyí wo ni ó. Ọwọ́ jẹ́ èyí ṣe. Hey, hey. Na my Bible be that. This one na correct English dey write, no be Bible. Ah, this one na textbook na. So na textbook you take dey deceive person, fake pastor. Upon correct English wey you carry, and you no even still sabi speak English, you dey speak wrong English. Say you wan Ah, ẹ má gbà mí. Fake. No worry, make I achieve am. Torí nǹkan tó yẹ kó bá jẹjẹ. Wait o. You dey? We no dey. You too no dey. We no dey. We no dey. Ha, we no dey. Ha. Yeah, man. Baba, tuwálé bàbá mi, wọ́n lọ fagbáwo fi yọyọ. Bàbá, ẹrù lọ rí òkè ọmọ tó jọmọ lẹ́kùn. Ó yá fílẹ̀ fún òbí yẹn. Ṣáma, as me and I get dey go now, we come realize say our phone no dey. We no dey. Shey na me thief am? Baba, abeg, I don dey beg you since. Na abeg, show me the way. Na me sef wan dey collect like you, na abeg. You wan join cult, abi? I no mind, I no mind. Make me sef sha dey collect like you, abeg. Shey you see that boy wey dey there so? Go collect him bag. Ma go collect him bag. I say go collect him bag. Once you suffer. Guy, you don join cult so. Just like that, I don join cult. You don join. E just remain one thing. Wetin be that? Collect. You don fully join cult so. You be full member. Oya, later now. Hey! Na him be this. Young man! Jesus! So you are the head of the cultist, abi? Hey, aboki, me I be gate man for help. Na lie o, na him be my oga o. I also be lying. I knew this guy is a liar. Come on, move, move. Who be your pastor be that? Where am? See, na him dey come so. Oh shit! Bro, why you dey hide? My pastor say make all of us for church fast. I dey here dey eat. This one na mumu. Mona, calm down, Mona. Wendy, Wendy, Wendy. Jesus! Pastor! Jesus! Brother John! Jesus!